Harabaye amatora mu 93, umugambwe wari ku butegetsi hari umugambwe Uprona. Uwo mugambwe waratsinzwe mu matora, utsindwa n'umugambwe Frodebu. Umugambwe Uprona urashiraho intahishitse. Ubu naho umugambwe CNDD-FDD n'umugambwe Uprona niwo bagaragara cyane ku rubuga rwa politike, haba ngira ngo muri aya matora ya 2025 na 2027. Nk'ubu uyu mugambwe Uprona wo kwivyukiranya ugatsinda amatora muri 2025, ugatsinda umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD, mbega mwovyakira? Murakoze. 93 Uprona yatsinzwe na Frodebu gute se? None amatora, ega amatora aheze, uwutsinze aca atwara igihugu, uwutsinzwe unakaa chini unangoje. Mugabo rero je nama ariko ndavuga, je iki gihugu ndakizi, journalist, iki gihugu iki ca Ntarusha zina ndayishimiye, ndakizi iki gihugu, iki gihugu ndakizi mu mazone, ndakizi mu mitumba. Aja sinzi ko bizokunda, iryo verbe wavuze ntizokunda. Narakigendeye kandi jewe nta bujyajya ashiramwo, ndabaza neza ingene ibintu bimeze. Nagomba ndakubwire batara nuko bariko barareklama, ariko barasubiramo, hariho ni komine hazokwitoza umugambwe umwe, ari komine mu rutonde mfise, ndafise ikomine atawundi mugambwe n'umwe uzokwitozayo uretse CNDD-FDD. Ibirapanze. Hariho abatwagirije ngo twagira umugambwe umwe. Mu bisanzwe si ko twagiriza, umengo umugambwe ni uw'iwacu twakugira umwe. Uyu mugambwe CNDD-FDD ni bajya bose bicaye hajya, bajya bose bose mutahe. Utatanze umwana yatanze ifungurwa, utatanze ifungurwa yarasenze kugira ibintu bihinduke. Bajya bose bari barafise umutahe. None ikintu cabo niki wabo si yandi kuriyo. Urumva rero bikirinze bikunda, je nca twigira nyene badukunze verbe tuca tuvamo. Muga murazi twe twateguye kwe aba mubona iyi ni zone Gisenyi, aba bose bicenga ni zone imwe, ni zone ya Gisenyi. Sinzi ko canda barabaje, mugabo zone Gisenyi nta numwe yavuye Makamba hariya kuri centre, kese abakuru bajya bakorera ku mugwa mukuru ni buke buke.